Kuthi mandithabathe usiba lwam ndibhale, ndifuthekile ndicaphukile, indaba yelobola indidikile, ime njengomqobo phakathi kwethu nabo sibathandayo. Ndiziva ngathi ndingaphesheya komlambo ozeleyo, naso isithandwa sam sime kwelinye icala lomlambo, andikwazi kuwela. Ndisange ndisixelele indlela endisixabise ngayo, ndisibonise indlela endisithanda ngayo. Ilobola ime njengodongo oluliqilima phakathi kwethu, uthando olugcwele entliziyweni, ayikho imali empokothweni. Kazi liyakudilika nini na olu donga? Thixo, yehlisa imvula yemali siluqhekeze olu donga. Ndilibanjwa lothando, ndicela ingqawule. Kuthi mandithabathe usiba lwam ndibhale, ndifuthekile, ndicaphukile. Indaba yelobola indidikile. Ngapha nangapha, ekunene nasekhohlo, kuvakala izijwili zamadoda asematsha. Ndophule ndiyatsha ngabula jakalashe wasentsomini. Benditshilo ndathi ndicaphukile, namhlanje yam intliziyo ndiyayithulula. Sekwavama kwiintombi zakuthi ukuzalela ekhaya, kanti abaninzi bakhetha ukuhlalisana. Kuthi mandithabathe usiba lam ndibhale, ndifuthekile, caphukile, indaba yelobola indidikile. Makahleke ohlekayo, makagwebe ogwebayo, yona ilobola ndiyithiyile ngoba isilibazisile. Sendingazi noba kulilishwa na ukuzalelwa kwindlu emnyama kusini na. Sisemfazweni, sisedabini, tshini, sisemzabalazweni, utshaba yilobola. Yaqengqeleka iminyaka, qi ukuhlangana imali yelobola. Okundikhwankqisayo kokokuba namakholwa nawo akhonkxiwe, idyokhwe yelobola ihleli entanyeni. Nali endima nalo, xa ngabana kunyanzelekile uba siyenze le nto, ndicela singantlontani, masisebenzisaneni sicingelana singagebengani, masisebenzisaneni sicingelana singagebengani. Ndimile.